Scoil Samhraidh Sheamuis Níl a gaslan ílainn chundaí an dúin. Ba uairscéalaí, fille agus iriseoir iomráite I Sheamuis a bhair san itheois. Scríb Sheamuis go fairsin faoin stair, faoin náisneachas agus faoi chúrsaí an túisceart. So sé seo an Scoil Samhraidh Sheamuis Níl Mhíle Trídeag, agus sé seo an dara bhliain den Scoil Samhraidh seo. I mthús hí an scríb sé faoi ár íonta New Hampshire atá go fáilín tá ach na látá nuála cosal le col scarú faoi fórig an tealaí faoi seachtasachas cumáid. Bhí anna bheasa go mar a héthar a gcónaí is cuimhin am go siléir an dána dála míos ar scoil faoi bhascrán an doras an lámh bhuach sé chuirigh sé marcar an doras agus de bhuach sé fearra go bhí gairí an mar gur chuimhnig sé an lá go meach an bascrán glán agus an lámh beag ar iarraí agus chuiste sin a bhaim orm mar gáin agus mé ar scoil agus mé óg. The prasí siúcra goldings fa the numara, ceangur tré the láig, the láfa agus the chuig gimmer sméigs. Ní henwa a bheith scríb go sin plí gan éonar de rá. Caitú a bheith de bhua agat bheith an rudí cíalmhar a rá ach í de rá ar bhealach go féidir le daine óga cíal a bhain deasta agus ceapan go raibh leis sé sin éanamh sna dananta de fáistí atá aige. In am bháin ar dheisceart olú ba é sin ceanna na háteacha is táhaí ó hiú le tríocht na Gaeilge an néan agus an oltamh. Ní ró Sheamuis ó Níl páirteach an sin hanig sé na dhéisian agus ar bhalla teannachar bhuite I gréine ar a bhád níos láidre ná mar a bhí tradiisiún na Níl sa cheanta seo tá sé mar chuid den ábhuachan mas máilead. Ach dúirt far a bháin lumsa lá bháin atá ina hainolaí ar Gaeilge ucha se sé ní bheith agad nachró Gaeilge ó dúchas ag Sheamuis ó Níl ach Gaeilge fréimhaithe is sithir Sheamuis bhí gréine agus mar sin de a bhí gceist. Tá cosúlacht idir Gaeilge a dún mar a bhí agus Gaeilge na Halaban mar atá. Coupla dáin go chuid an chun mé héin Gaeilge na Halaban Arab. Slocha, agatá an surcha. Os rud é go bhfuil caint har a bheith lífa in a chuid filiíochta. Duchar é ahaint seachas caint dúchas. Bhí aistear budaithe a go bim léana na Sheamuis agus níl bháin híthar a Sheamuis go generalta a go háirithe mar na gartain mar gur bhanó go bhí gceist cosalamsa agus bhí mé géirdal daithí ar an taithí a bhí aici agus an aistear persanta a nearna si a richen tar scoil sin. So ba ceanródaí é Sheamuis ó Níl le tríocht na Gaeilge. Lauren sé fin gra, Lauren sé fi dohat dúhis. Roddy bhfuil muid go léir álach fadúda. Tá muidir dúlan is gur imimecht blion túla bheits an. Tá man scoil sa ceantar seo agus tá anad Gaeilge chuthar bon neamhlíon ó hin agus tá sin tá a chuirnúil dóibhge gur rugadh páin seo agus gur scríb sé leor agus go neacaí sé a bhaim ar litríocht na Gaeilge agus gur féidir lusan an rocíar na dhéanaí.